Ulos perangkong komi. Gabi mang. Marhita-hita tang yang muna raja nami ngomopung na di sude pahupuna terlumomi ma di pahupuna ima hela munaon do parumain namon di konggop diname mula tupe pahupuna si nomor 2 nama jalo sorpi naung opung name raja nami. Gabi. Martin sama parumain di sini. Baik kamu hudulan 2. Ya, hudul mamu. Hudulan 2. Jai molo ala on nama 40 ulos na martohonan agak ke depan ulos para gonggom. Jadi sorpi mak upasatami tamu hula-hula nami. Ya, mau lihat tema di tuhatta. Mau lihat tema nang dihita saluhna. Lumawi ba di hamura jan yang borunan. Didok kamu nakin ulos panggonggom. Gabe raja nami. Itu punga. Gabe raja nami. Mulai sekian punganian dengan kiam meher bangon. Gabe maraja nami. Alay nak pesongoni tang makurangnya kapasupasun. Maraja nami. Kapoparanna. Songoni menang dihamuna pahupuna. Digonggom opung mima ho saluhna sude poparanna. Asa dohonan songni dok isi tua-tua. Tiumen naik sumur litok mae bodar. Asi marohani amata debata. Dineam ma diopung tay kacang umur. Jala toro aka pinop. Songoni mau pasatami digonggom opung mima saluhna poparanna. Na di pona pasogit doh na di tano perserahan. Putih mahal. Mula dema di hula-hula nami di noksahat ulos pragonggomi manggonggom matod di niopung na di sude pohpuna marhita-hita tang yang muna saluna hula-hula nami rajai purba. Mula dema raja nami.